Olu lusasazo ngqo lwendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. In respect of count 1, you are sentenced to a period of 5 years imprisonment. I-Economic Freedom Fighters ithi iza kusicela umngeni isigwebo ngakwinkokheli yeliqela umnumzana Julius Malema sokuthothoza iminyaka emihlanu ngokophula imiqathango yemibuyeli. You were legitimizing what now constitutes daylight robbery of precious stones worth in excess of 14 million. Ikomiti yenkonzo zoluleko i-JSC isiguqule isigwebo esingekho qatha sokungaziphathi kakuhle kwejaji intloko eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenengeze yasinyusela kwesokuziphatha gwenqa ngokugqithisileyo, nto leyo embeka esichengeni sokuba kungaqaliswa inkqubo yokumgoca-goca nokukhokhela ekuguzulweni esihlalweni okaMbenenge. Kwezemidlalo, iBlitzboks zizimisele ukugcina umgangatho omdlalo wazo uphezulu kwi-Hong Kong Sevens. Molweni mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wangokuhlwanje. Ngokukhawuleza ke masingene emxholweni. I-Economic Freedom Fighters ithi iza kusicela umngeni isigwebo ngakwinkokheli yeliqela umnumzana Julius Malema, oku emva kokuba inkundla yenqila yakugompo inqwalile ngakwisicelo sokubhena kwisigwebo seminyaka emihlanu ngakumalema kwityala lokudubula esidlangalaleni. Kodwa inkundla isikhabile isicelo sokubhena ngakwisigwebo. Umnumzana uMalema ugwetywe iminyaka emihlanu eqamele ngenqindi entilongweni. Isigwebo umantyi uToinette Olivier uthe lithande ukuqatsela izinga lolwaphulo-mthetho kweli lizwe kwaye inkundla azinokwazi ukunyamezela oko. In respect of count 1, you are sentenced to a period of 5 years imprisonment. In respect of count 2, you are sentenced to a period of 2 years imprisonment. In respect of count 3, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 4, you are sentenced to 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In respect of count 5, you are sentenced to pay a fine of 20,000 rand or to undergo 6 months imprisonment. In terms of section 280, subsection 2 of Act 51 of 1977, the court orders that the sentence imposed in respect of counts 2, 3, 4, and 5 run concurrent with the sentence imposed in respect of count 1. Ukanti umbuso usamkele isigqibo senkundla. Onelisekile izigqibo zenkundla namhlanje kuba sibonisa ukuba kanye nyani elityala libinobuzaza kakhulu. Ukusetyenziswa kwemipu phandle phaya kunobulawa kwabantu kuyenzeka imihla ngemihla kubulawa abantu. Kusenjalo umbutho kaMalema uthunethemba lokuba inkundla ephakamileyo iza kugwebela ngakwicala lakhe xa kufakwe isibheno. For now, obviously we're going to go to the High Court. We will also appeal her decision not to grant leave for appeal on the conviction. Umbutho ye-AfriForum nonguye wamangalela lo kaMalema ukholelwa ukuba ubulungisa benziwe emva kwesigqibo senkundla. AfriForum welcomes the sentence that was handed down to the EFF leader Julius Malema today in the East London Magistrates Court. It shows us that the wheels of justice do turn, even though they turn very slowly. Amagqwetha kaMalema anesithuba seveki ukuba ayofaka amaphepha okubhena isigqibo senkundla. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC kwisixeko sakugompo. Okanti ke masithi ngxenge impazamo yemifanekiso eyenzeke ngaphambili kwingongoma zethu kubhideke ibhobhile. Xa siqhubeka zithontelene izimvo emva kokuvunyelwa kwenkokheli ye-EFF uJulius Malema ukuba ifake isibheno emva kokugwetywa iminyaka emihlanu ngumantyi uToinette Olivier kuGompo City eMpuma Koloni. No judge will ever agree that a person should
one bullet, and then he's sentenced for 5 years. Utshotshe enhlanke okaMalema neqela lakhe le-EFF emva kokugwetywa njengesaphula imithetho iminyaka emihlanu. Kungoko abaxhasi bakaMalema eLimpopo bethe sisigwebo asiginyisi mathe sinonyawo lwemfene kunjalo nje umpu awawudubulayo zange uchaphazela lento namntu. When Donald Trump told Ramaphosa to say, why don't you arrest our president, Malema, it was very clear that the current state of affairs is micromanaged. Kananjalo ogxaba kaMalema kwindlu yowisomthetho baphefumle ngelamkela isisigwebo ngelithi akukho namnye omele ukuzigwagwisa ngaphaya kwengalo yomthetho. I welcome the sentencing in the matter relating to Julius Malema's illegal use of a firearm. It proves that no one is indeed above the law, not even Malema, even though he tends to think so. When politicians break the law without legal consequences, it destroys the trust in the state. Lo gama inkokheli ye-Patriotic Alliance uGayton McKenzie kumakhasi onxibelelwano uthe uza kuthandaza kanye nosapho lukaMalema akazokuyichwayitela yena intlekele kwaphela nokuba yehlela iintshaba zakhe. Ukanti ke isithethi sezesipolisa jikelele uAtlanta Mathe sitandalazise ukuba akubangakho namnye uquluka ubhode neziganeko ezibikiweyo kwindibano bezibanjwe ngabaxhasi bombutho we-EFF bombozone zeli. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sele kuyiminyaka engaphezulu kwelishumi uJulius Malema yangena eParlamente kwaye ngelo xesha ubonwe njengomnye wenkokheli zopolitiko ezinefuthe elimandla ukusukela kungquzulwano nowayesakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma nasekungabonini ngasonye nomongameli uCyril Ramaphosa. Intatheli yethu eParlamente umkhokheli bandla uthunga amabandla. Pay back the money. Pay back. Ezibheret zibomvu zazenzile igama ngo-2014 zinyanzelisa impendulo ngomba wasenkandla nekwabonakala indlela yazo engqala ngqo. Ipolitiki kaMalema ibikwabonakala xa ithetha ngqo ngeenguqu ezimandla ezidingekayo kwezoqoqosho eMzantsi Afrika. Mr. President, you clearly do not know what a radical economic transformation means. What is radical about EPWP? What is radical about buying stolen land? Maybe we must give you a few tips on what is radical economic transformation. You must be prepared if you want to advance this agenda of radical transformation to expropriate the stolen land without compensation. Ngexesha likaZuma imimoya isokwiphezulu eParlamente uMalema kwaphakamisa imibuzo ngobumongameli bukaZuma. Your policy can be summed up into 3 things: Mushini wam, Nkandla, Guptas. Wayekwangquzulana ke naye nowayesakuba ngusomlomo weParlamente ubaleka Mbethe nekwakuye khokheli ekubeni amanokukhutshelwa ngaphandle eParlamente. I'm rising here on your invitation to leave, Chair. I'm rising on your question. I'm not working for you. I'm elected on your invitation. Phantsi kobumongameli bukaRamaphosa okungquzulana kuye kwaqhubeka ukusuka ukumana ukumisa indlu yowisomthetho ukuya kwizityholo ezinobuzaza azenza ngaphakathi eParlamente. You can take me to jail for that. Cyril has got blood of innocent Honorable Malema. Ngo-2020 waphinda wenza okunye kwabasesithatheni ephikisana nokubakho kwayesakuba ngumongameli uFW de Klerk ngexesha leSona. Ngo-2014 igama likaMalema layilaphakanyiswa njengomgqatswa kwisikhundla sikamongameli eParlamente kodwa ezo nzame zaphanza. Xa kunamhlanje ikamva lakhe eParlamente lingaxhomekeka kwiinkundla zamatyala, kaloku amalungu eParlamente ayengakwazi ukuqhubeka nomsebenzi wawo ukuba agwetywe iinyanga ezingaphaya kwe-12 ngapha kwezitshixo enganikwa nyoba yamdliwo. Indoda eyakhe udonga lwayo lepolitiki ngokuzimela ngoku Sinamkele kwakhona kwabo basanda ukungena xa sihlabela mgama. Uphononongo lwekomishoni kamadlanga lwamaphula amapolisa athile omasipala waseKuruleni ayephantsi kwekomanda uJulius Mkhwanazi lubonisa izenzo kutyholwa ukuba zezo lwaphulomthetho. Lamapolisa oConstable Kesha Leystolz noAidin McKenzie aphandwa ngokukhala amapolisa i-IPID ngezityholo zolwaphulomthetho.
I'll tell you what my concern Uqwalaselo olubanzi lwekomishoni kaMadlanga lokwebiwa kwamatye anqabileyo kwikhaya likaPeter Prinsloo eRosebank eGauteng luvusa imibuzo ngeentshukumo zolwaphulo-mthetho ngamapolisa ezifihle kwinto ewayisithi ngamaphulo amapolisa asemthethweni. Oku kudule emva kokuba ingqwayingqwayi yamapolisa asekuruleni enqunyanyisiweyo uJulius Mkhwanazi yathumela amapolisa phantsi kwayo uKersha Lee Stolz noAiden Mackenzie baye kweli khaya kungekho simangalo. To me, it looked like you tasked them to go commit an armed robbery. No, I'm not that type of a person. I'm not a criminal. I don't do those things. You can even check in my history, in my background. I'm not linked to anything that has to do with these things. I'm not talking about the history. I'm talking about this incident. No, Commissioner. Because if there's no criminal complaint and you go to somebody's house and you confiscate rocks and there's no paper, there's no record of where those rocks are, what happened to them, then it's an armed robbery to me. Abekomishoni kaMadlanga bathe nqa ngethuba ubungqina bubonisa ukuba lo mfo kaMkhwanazi wazalela endleni neenkcukacha engatsho ukuba waye kwimoto emhlophe engaphandle kwalo mzi de ushicilelo lwe-CCTV lwamdiza. When Mackenzie was interviewed because he was seen going to the white vehicle and speaking to somebody, only then did he confirm that the person who was in that vehicle and he spoke to that person was you. La matye anqabileyo axabisa 14 million rand. I-IPID yakwazi ukufumana waye kuMackenzie amanye amaninzi awakabonwa nanamhluku. Technically, when you then issue a statement that we referred to yesterday of February 2026 to call this a joint operation, you were effectively doing a couple of things. You were legitimizing what now constitutes daylight robbery of precious stones worth in excess of 14 million. Isaqhuba ikomishoni kaMadlanga. Ikomishoni yenkonzo zoluleko iJSC isijikile isigwebo singekho qatha sokungaziphathi kakuhle kwejaji inhloko eMpuma Koloni uJudge Selby Mbenengeze yasinyusela kwesokuziphatha gwenxa ngokugqithisileyo, nto leyo embeka esichengeni sokuba angafakwa phantsi kwenkqubo yokugocwagocwa enokukhokhela ekubeni aguzulwe kwisihlalo sakhe lokaMbenenge. Ikomiti yenkonzo zobulungisa nekhutshwa ngalemva kwemini iJSC ithi ayivumelani nesigqibo sophando lokuziphatha kwejaji sokuba zange kubekho kunukuneza okusekelwe kwezesondo. iJSC kwaqaphele ukuba oluphando aluzange lusebenzise imigomo yokuphicotha ukuba akuzange kwabakho kunumnezo ngokwesondo kwaye yaphanza ukungena nzulu ekubeni wayezazi ngqo uJaji Mbenenge ukuba izenzo zakhe zigwenxa, ingakumbi xa kunikwa ingqwalasela kuxanduva lwesikhundla sakhe kwakunye neso sommangalo nongunobhala wejaji uAndiswa Mengo. iJSC iqhube ngelithi oluphando alukwazanga futhi ukucubungula luphicothe ngokufanelekileyo impembelelo yobudlelwane bamandla phakathi kukaJP Mbenenge kunye nommangali, yaza yayijonga lenyewe njengokuba esisibini ngabantu abadala abangakugatyanga konke oku. Ngenxa yoku ke kwanezinye izizathu iJSC ifumanise ukuba uJaji Mbenenge waziphatha gwenxa ngokugqithisileyo. Onke ke ngoku amehlo athe ntsho kwindlu yowiso-mthetho nalapho kungaziwa ukuba kuyakuzala ngomunina xa kuvotelwa ukuguzulwa kukaJaji Mbenenge kwisihlalo sakhe. Abafundi kwisikolo samabanga phezulu iWindmill Park eBoksburg balinda abanye bagqibe izifundo phandle logama abanye bengayi esikolweni ngenxa yenani eligqithisileyo labafundi. Isebe lezemfundo libalule isiqinisekiso sokuhlala esisuka kumasipala njengomba obambezeleyo likwathembisa ngokufumaneka kwaso ngomvulo. Imeko imaxongo kwisikolo samabanga phezulu iWindmill Park eBoksburg eGauteng ukusukela kubafundi abangaphaya kwama-3,000 logama umthamo wamagumbi okufunda usenela 1,000. Izindlu zangasese ezimbini kuphela nemeko yazo engaginyisi mathe kwaphela ukuya kwinkqubo yokufunda nokufundisa eqoqekileyo ngenxa yeziseko zophuhliso ezikwimeko eshokoxekileyo. I-frustration ebhekene nomphakathi njengenobona la ngemva overcrowded kwengane ezingabafundi lesikole.
kambe ke abafundi bakhe bantante phandle ngenxa yokungeneli kumagumbi okufunda futhi ke abanye bangayi esikolweni ngexesha lokutya luqalathelwano kubafundi nanjengoko neenkqubo zeenkonzo zokutya zisilela ukufika ngamaxesha afanelekileyo. Ukudla kuyashota, idelivery ayikadelivi and enye imeko abantwana baningi kakhulu. Sizizwa nathi sisesimeni sokuthi abazali bethu bayasukumela ukuthi sithole isikole esisha because lana esikolweni into eziningi azikwazi ukwenzeka because we are overcrowded. Ama grade 9 nama grade 8 bewaya ngamaviki uthi i-grade 9 ayiyi ama grade 8 ayaya. Kananjalo abafundisintsapho abalikhulu baminxana kwigumbi elinye ukulungiselela kunjalo bagagane nemimoya ebhudlayo nemvula ezinayo ezithwaxa kwa aba bafundi nanjengoko izakhiwo zibalisa ngomgangatho ongasekhoyo. Abazali bathi baqhuqukile abakwazi kuthi cwaka ikamva labantwana babo liphalala. Besine meeting ne-department last year ngoNovember. I-department yasithembisa ukuthi isikolo sizovulwa nge-14 zakaJanuwari this year, of which ayenzekanga leyo nto. Athi kuna ngaba njani sithathe lawo ma-container. Alright, namanje sesirequesta lawo ma-container because siyayibona into elapho ukuthi pillar to post. Sirequesta lawo ma-container ukuthi basisusele wona basilethele la kuzobonakala uprincipal nabothisha ukuthi basota kanjani abantwana. Khona lapho still bayafaila basitshela ukuthi imali yokuletha lawo ma-container abanawo. Lo gama isithethi sesebe lezemfundo eGauteng siphefumule ngelithembisa usuku lwangomvulo njengelokugqibela lokulindeleka kokuvulwa kwamasango esikolo esitsha ze abafundi bangene kuso ngoko nangoko. Isikolo esitsha which is called Windmill Park 2 sakhiwe. Into elindiweyo sisitifiketi esigunyaza uba abantwana nabasebenzi bangangena esikolweni. So once all of those things are concluded, which we think the safest to communicate, but by Monday, all of those issues will be solved. Ukanti ke kwimonhlalo yaseMzantsi Afrika isele kutsalwa nzima kuyo kwilokishi abazali basityanda igila ngelithi noko urhulumente ubemele ukuthabathela ingqalelo amaziko ezemfundo xa izikolo ziflathelwa nethemba lenkqubela phambili liyalibhekela. Ndimlo Lilitha Ntsundwani eWindmill Park eGauteng. Kwiziganeko ezimbini ezahlukeneyo kwi-Cape Flats ngabantu abathandathu abadutyulo lahlanziselwa kwisehlo samva nje. Abantu abane kuquka inkwenkwane neminyaka eli-16 ubudala badutyulwe kuhlaselo olurhaneleka ukuba lunento yokwenza namaqela emigewu eDelft. Kwelinye icala amapolisa ase-Elsis River aphanda ngokubhubha kwezithandani nalapho imizimba yazo ifunyenwe kumatyotyombe ase-Avonwood. Kwezemidlalo nakubeni iqela leli le-Sevens lizintshatsheli ze-World Rugby Series lisafuna ukuzilolonga de ligqibelele, i-Brits zizimisele ukugcina umgangatho womdlalo wazo uphezulu kwi-Hong Kong Sevens. Amakhwenkwe asekhaya aza kudlala umdlalo wawo wokuqala ne-Uruguay ekuseni ngomso. iBlitzboks ziza kuqubisana namaqela amathathu adlala bufana imidlalo yawo kwibakala lamazibulo eHong Kong. I-Uruguay, iSpain kunye ne-Argentina ngamazwe awaziyo umdlalo we-Sevens, nto leyo iBlitzboks eyenza ukuba zidlale zithe qwa. Umqeqeshi wamakhwenkwe asekhaya uPhillips Neyman ufuna iqela lakhe lidlale umdlalo walo lingaqheliseli amaqela elidlala nawo. I think we're playing against three teams that basically play the same type of rugby, so I think we're well prepared. We know what to go and do, and after all, it starts with us. We have certain standards that we want to live up to. We have 5 things that we believe if we do those things, our on-field ID, if we do those things and win the big moments in a game, then the result will look after itself, and I do believe we have the players to win those big moments, so I'm really looking forward to this weekend, but we need to make it happen. Ngelixa iBlitzboks izilolonga eHong Kong Stadium, esapha eKai Tak Sports Park, ikapteni uImpie Visser ibisidla imbadu nonondaba ngokomthetho. Coming off as champions, there's always going to be a target on our back, but we don't focus on that. We focus on the process and what we need to do to be ready for this weekend.
Umdlalo wokuqala weBlitzboks lunquzulwana neUruguay ngemizuzu engama-20 phambi kwentsimbi yesi-7 ekuseni ngomso, ukuze zidlale neSpain kwimizuzu eli-10 phambi kwentsimbi yesi-9, ukuze ke zidlale umdlalo wokugqibela kwibakala lamazibulo neArgentina ekuseni ngomgqibelo. Sibulele ke mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi. Bhetane Mzontsonto engicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu. Sawubona kaloku nanke umsingo moya bandayo uchwechwela umzantsi ntshona welizwe usiza ke nalamathuba angephi emvula ngokunjalo namathuba mahle kakhulu emvula ingakumbi pha kwendawo ezese Northern Cape. Siyabona ke into ba mahle amathuba emvula uqala pha eMthatha ukunyukela pha kwaZulu Natal kuyakuthika phaya koMbombela. Kanti ke ngomsombukeli siyabona into ba uyangena ngokula msingo moya bandayo phaya kumzantsi ntshona welizwe usiza ke nalamathuba mahle kakhulu emvula phaya eNtshona Koloni nakwindawo ke esembindini koFreystata pha ukonyukela koNorthwest ngokunjalo napha eGauteng mahle kakhulu amathuba emvula alindelekileyo. Kanti ke napha eGqeberha athande ukuba mahle amathuba emvula alindelekileyo. Yabongozwa ke mbukeli into buqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo ngokuhlwa nje phaya eNorthern Cape ngokunjalo naKwaZulu Natal ukuyaqhina phaya koMpumalanga. Kanti ke ngomsombukeli sabona into bazisalindelekile ezandudumo ezimandla dezinwenwele ke ngokupha kwindawo esembindini ngokunjalo naphaya eFreystata. Masijonge ke into ba amaqondo wona okutshisa aphansi asibeka phina pha eGauteng mbukeli ndikatsho ndithi nokwizulu lithande ukuba lihle amaqondo abetha ku25 phaya koSprings ngokunjalo nakoVereeniging. Kanti ke xa sihlabela mgama sijonga phaya eLimpopo nakhona ke mbukeli lihle izulu amaqondo abetha ko29 pha koMusina ngokunjalo nakoTzanini. Kanti ke ngoku sihlabela mgama sijonga phaya eMpumalanga nalapho ke Torho kuthanda uphola kakuhle ko23 pha koEmelo. Kanti ke ngu24 phaya koMashishi kupholile nje kakuhle mbukeli wam. KwaZulu Natal nakhona kuthande ukufudumala u33 pha koMpangeni nakoRichards Bay ngelixa pha eKokstad kuphole kakuhle ngo23 degrees Celsius. Hamba nambukeli singene eMpuma Koloni nalapho lilihle izulu 26 eKomani ngelixa kubanda ngo18 phaya eMalitswayi. Xa sihlabela mgama sijonga phaya eNtshona Koloni nakhona ke mbukeli ngenxa yelafuthe lomsingo moya bandayo amaqondo aphansi.